uroe na meubangsa, lhèe bidée nyoe bijèh-bijèh meubangsa. Memang harus taungkapkan kiban kemerdekaan nyang peureulèe peugah. Ya kan? Apakah kemerdekaan yang menyeluruh ataupun kemerdekaan yang setengah menyeluruh ataupun kemerdekaan secara personaliti? Kan meunan. Inti jih kemerdekaan memang harus taungkapkan. Karena tanyoe pada dasar jih nanggroe memang nanggroe ka merdeka, cerita. Ya, bahkan nanggroe Indonesia mantong merdeka disebabkan na nanggroe geutanyoe. Cuma bèk tapeugah dia masalah merdeka tu tapi dia. Bahkan geupeugah lé wali ka, ateueh nama ureueng-ureueng nyang memang ka ureueng nyan ka imeulamiet keu Jawa, ipeugah ureueng memang hana geubi pajoh gaji bak ureueng nyan nyang boleh peugah. Ipeulamiet teuk. Nyan ban. Keudroe jeuet takeureuja, keudroe jeuet tabangon nanggroe droe, tapeugöt peue nyang mungken lam nanggroe droe teuh. Dan beutôi bubèk jeuet keu lamiet gob. Nyan ban teungku. Dua dong, Said. Ya, dua, dua. Nyan. Sabab kan le that-that buet nyang bah harôh tapeubuet lam nanggroe droe teuh. Nyan meunan. Ideologi droe tapakè. Nyan bèk malèe di tanyoe berbahasa ngon bahasa droe teuh lagèe peugah lé si abang jih bunoe lagoe. Ka malèe tanyoe keudroe teuh. Ya, ya. Betul. Bang Said, nyoe nyang di Geumpang, nyang bak bengke, ya. Bang Said. Bang Said, droeneuh nyang di Geumpang nyang bak bengke blah uneuen na, meunyoe dari arah